Adini a Adinare Bambo Henry Kamganga Zulu alendo athu olemekezeka executive yonse ndi amayi onse amene takumana pano. Takulandirani ndi manja awiri ku chaka cha umayi chimene chimachitika chaka chilichonse, ndipo chaka chino chikuchitikira kuno ku Ignatius Parish. Zateremu ndiye kuti chaka chinanso mwambo ukachitikira ku parish ina. Ndikupempheni kuti tisangalale limodzi koma tisayiwale kuti uwu ndi mwambo wa mapemphero. Nsembe ya misa ndi mapemphero. Kanthawi kena ndinafotokozera kuti pali zinthu zina zimene sitikuyenera kuchita pa nthawi ya mapemphero. Ngati nkotheka mafoni tizimitse, ngati sitingathe kuzimitsa tiyike pa silent. Komanso kujambula, titachepetsa zojambula pa nthawi ya nsembe ya misa kuti tichite mwambo wa misa utatha. Tikupempheni adini wolemekezeka kuti mutitsogolere pa mwambo umenewu, pamenenso ndikupempha amayi onse kuti tisangalale koma mozindikira kuti awa ndi mapemphero. Zikomo kwambiri. Tonse tiyimirire. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Mwezi uno wa Oktoba ni mwezi waukulu kwa tonse. Kuyamba ni mwezi wa nakubala amayi onse, ndipo ndi mwezi wa korona, mwezi wosinkhasinkha za umayi wa amayi Mariya. Tifuna tiphunzire tonsefe kwa amayi Mariya mmene tingakondere umayi wathu, ndipo mmene tingatukulire makomo wathu. Tiwapempha Ambuye lero kuti atidzaze ndi chaulere chapathu. Tikonde mpingo wathu ndipo tikonde ife tomwe. Pozindikira kufoka kwathu, tiyeni poyamba tivomere kulakwa kwathuko ndipo tipemphe chifundo cha Mulungu. Ndikulolera ndachimwa kupambana, n'chifukwa chake ndikupempha Maria Virgo Dala, Angelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Oh
Tipemphere. Mulungu wa mphamvu zonse,
pamene Virgo Maria adatenga pathupi ndi kusanduka mayi wa mwana wanu Yesu Khristu, mudayika mu mtima mwake chifundo choti akayendere m'bale wake Elisabethi, muti waongolere ifenso ndi mzimu wanu woyera, tizimvera malangizo ake kuti tikuyamikeni pa nthawi zosatha. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Mawu oyamba. Mulungu auza anthu ake onse akondwere ndi kusangalala pozindikira kuti Iye mwini wabwera kudzakhala pakati pawo ndi kuwapulumutsa. Mawu a m'buku la mneneri Zefaniya. Zefaniya mutu 3 kuyambira ndime ya 14 mpaka 18a. Zefaniya mutu 3 kuyambira ndime ya 14 mpaka 18a. Imbani mokweza inu anthu a ku Ziyoni, fuulani inu Aisraeli. Sangalalani, kondwani ndi mtima wonse inu okhala ku Yerusalemu. Chauta wachotsa chilango chanu, wapirikitsa adani anu. Chauta mfumu ya Israeli ali pakati panu pamodzi. Simudzaopanso choyipa chilichonse. Tsiku limenelo adzauza Yerusalemu kuti, usaopa iwe Ziyoni, usataye mtima. Chauta Mulungu wako ali nawe pamodzi, ngati wankhondo wokuthandiza kugonjetsa adani. Adzasangalala ndi chimwemwe chifukwa cha iwe. Adzakubwezera mchikondi chake. Adzakondwera nawe poyimba nyimbo za chimwemwe monga pa masiku a chikondwerero. Mawu a Chauta. Nyimbo ya Salimo. Chauta pangululimi
lapansi adakonzeratu zoti mwa Yesu Khristu Mariya akhale woyera mtima ndi wopanda chilema. Pachiyambi pomwe mwa anthu onse amene apulumutsidwa, Mariya ndiye woyamba. Mawu achiwiri. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Efeso. Mutu 1 kuyambira ndime ya 3 mpaka 6, kudzapitiliza ndi ndime 11 kulekeza 12. Tiyamike Mulungu Atate ambuye athu Yesu Kristu, chifukwa chotikonda adakonzeratu kuti mwa Yesu Kristu chita zimenezi chifukwa adafuna kutelo mwakukoma mtima kwake mwakukoma mtima adafuna kuti tizitamanda ulemu wake chifukwa adatikomera mtima kopambana akutipatsa mwana wake wokondedwa ngati mphatso ya ulere acha Mulungu amawongolela zinthu zonse monga momwe iye wafunira ndimene watsimikizira ndimene watsimikizira
tilemekeze ulemelelo wake. Mau ambuye, mau ambuye, itukuze Mulungu, itukuze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mtenga wabwino monga dalembera Luka oyo. Nthawi imeneyo Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri ku muzi wa ku Yudeya. Adakalowa mnyumba ya Zakariya napereka moni kwa Elisabeti. Pamene Elisabeti adamva moni wa Mariya, mwana wake adatakataka m'mimba mwake. Elisabeti adazazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adakweza mawu nati, ndiwe odala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wako. Kodi ndine yani kuti iwe, mayi wa mbuyanga, zandiyendere? Pakuti pamene ndinamva moni wako, mwana adatakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndiwe odala kuti udakhulupirira, popeza kuti zimene Ambuye adakuuza zidzachitikadi. Pamenepo Mariya adati, mtima wanga uli kutamanda Ambuye, ndipo ndili kukondwerera mwa Mulungu mpulumutsi wanga.
adandikumbukira ine mtumiki wake wochepa, ndipo kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha munthu wodala, chifukwa Mulungu wamphamvu adandichitira zazikulu. Dzina lake loyera, ndipo amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamuopa. Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi itatu, adabwereranso kwawo. Uthenga wa Ambuye. Malo tabwera kuno ndi kumalo kwa anthu akunkhondo. Ntchito yawo anthu akuno ni kupereka chitetezo kwa nzika iliyonse ya mdziko muno, ndiponso alendo athu amene amabwera kudzationa, chifukwa alipo anthu amtopola paliponse. Ngati anthu oteteza anzawo, nawo amakhala odziteteza. Akamapita kumalo komwe kwavuta, amapita modziteteza. Nsapato amasankhulako yabwino yoti nkwenda nayo bwino, pachifuwa atavala jaketi kuti mpeni nkhale wawokapi kapena chipolopolo sichingalowe yayi. Kumutu atavala kachigoba kachitsulo. Ngakhale galimoto zoyendera zimakhala zotetezedwa bwino. Luka watero kuti patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira kudera la kumapiri kumudzi wina wa ku Yudeya. Mngelo Gabriele atafika kwa Mariya adamulonjera ni mawu awa: Moni, inu amene Mulungu akukomerani mtima, Ambuye ali nanu. Ndipo Gabriele anapereka uthenga wa udindo omwe Mariya amayenera kusenza. Mudzatenga pathupi ndipo mudzabala mwana wamamuna. Mariya povomera kuti zindichitikire monga mwanenera, ndine mtumiki wa Ambuye, adavomera ni mavuto omwe. Ndipo ndikuvomera kwakeku adayima nthawi yomweyo. Anthu aku Nazareti amenera kudziwa ndithu kuti Mariya ndi wodwala. Tsono popeza sanali pa banja, analibe mwamuna, amenera kukhala pa mavuto owopsa, wadya mfulumira. Paja kalekale makedzana nkhale kwathu kuno, mtsikana akapezeka atachimwa opanda mwamuna amamuveka matumbo wa galu mkhosimu. Tsono malamulo a Mose anakagwira ntchito pa Mariya. Ambuye ali nanu. Awa ndi mawu amene chauta amagwiritsa ntchito pa wanthu omwe iye akuwatuma. Mariya atuluka bwanji pa chipsinjo chotere? Mngelo Gabriele adauza Mariya kuti, onani, m'bale wanu uja Elizabeti nayenso ndi woyembekezera mwana wamamuna mu ukalamba wake. Ndi mawu amenewa chauta analata konza mmene amutetezere Mariya. Mariya amenera kunyamuka kupita kwa Elizabeti ulendo wautali wa masiku angapo 140 kilometers wapansi. Pochita ulendo umenewu, Mariya watuluka m'mavuto. Ndipo amayi awiriwa onse oyembekezera athandizana pa zosowa zawo. Ndipo kukumana kwa Mariya ndi Elizabeti
ndi kukumana kugawana chikhulupiriro, kukweza komanso kuzamitsa chikhulupiriro. Moni wa Mariya ukudzaza Elizabeti ndi Mzimu Woyera, ndipo mwana akutakataka m'mimba mwake. Pokambirana zonse zomwe aliyense waona ndi kulandira, chikhulupiriro chawo mwa Mulungu chikukula. Ndipo Elizabeti akuti, ndinu odala pakuti mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidzachitikadi. Mariya ndi mayi wa Ambuye a Elizabeti, mayi wa mpulumutsi, mayi wa Mesaya, ndipo akukondwerera umayi wake. Nyimbo ya Mayi Mariya imaonetsa kuti amayi Mariya amadziwa mawu a Mulungu, amaganiza pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu, amayankhula mawu a Mulungu, m'mutu mwawo munadzaza mawu a Mulungu. Pali funso lomwe Elizabeti akufunsa, lomwe limenera kuwatsekula mutu amayi Mariya pa udindo wawo watsopano. Ine ndine yani kuti inu mayi wa mbuye wanga mudzandiyendere? Funso limeneli likulingana ndi funso lomwe Davide adafunsa akukatenga bokosi la chipangano ku nyumba ya Edom Ovedi. Kodi bokosi la chipangano la chautali lingafike bwanji kwathu? Amayi Mariya ni bokosi la chipangano lonyamula mawu a Mulungu osanduka munthu. M'bokosi la chipangano mumakhala miyala ichadalembapo malamulo 10, mmakhalanso ndodo ya Aaroni, komanso mana pang'ono. Chaka cha umayi wa Mariya ni chotithandiza kumvetsa kuyitanidwa kwathu ku ntchito ya Mulungu. Mulungu akakuyitana, Mulungu akayitana munthu, samupatsa ntchito yapafupi ayi, koma ntchito yowawa, ntchito yolemetsa, tingati yosatheka. Koma amatuza kuti, amanena kuti, ndili nawe, ndili nanu, Ambuye akhale nanu. Awa ni mawu amene timayambira nawo misa, kutikumbutsa za Mission Impossible, ntchito yosatheka koma yotheka ni Mulungu. Chaka chino tasankha mutu wakuti tikhale odzetsa mtendere pakati pa mitundu ya wanthu mu mpingo oyendera limodzi. Ndimakondwera ndi slogan ija yathu ya ife Amalawi, tiziyamba ndi ife Amalawi, ugula zinthu zakumkuno kwathu, umakayendera malo wochititsa chidwi. Tikusowa di mtendere m'manyumba mwathu, tikusowa mtendere mu mpingo, tikusowa mtendere mdziko, tikusowa mtendere weniweni. Wobweretsa mtendere umenewu ndinu, ndipo Ambuye ali nanu. Amayi Mariya amadziwa mawu a Mulungu A to Z, ndipo ndizomveka kuti mawu a Mulungu adatenga thupi lake mwa iwo. Tikonde mawu a Mulungu, moyo wathu uchitelowe ndi mawu a Mulungu. Ambuye zikomo chifukwa chosankha ife, titsimikize kumvera kwathu. Ine ndimvera Mulungu mmodzi yekha, Atate zooneka zonse ndimvera Ambuye mmodzi, Yesu Kristu, mwana mmodzi yekha wa Mulungu, wobadwa mwa Atate chikhalire, isanayambike konse nthawi.
mphamvu za Mzimu Woyera anatenga thupi lake mwa Mariya Virigo nakhala munthu, tanda chifukwa cha ife pa nthawi ya Ponsiyo Pilato, adasauka mpaka kufa nayikidwa m'manda, ndipo mkucha wake adauka kwa akufa, monga adanenera malembo oyera, anakwera kumwamba, ndipo akukhala kudzanja lamanja la Atate, adzabweranso ndi ulemerero kudzaweruza amoyo ndi akufa, ndipo ufumu wake sudzatha. Ndimvera Mzimu Woyera, Ambuye wotipatsa moyo, amene afumira mwa Atate ndi Mwana, amene timpembedza ndi kumtsira ulemu pamodzi ndi Atate ndi Mwana kudzera mwa aneneri. Ndimvera mpingo umodzi woyera wa Katolika wofumira kwa apostoli, ndikuvomera ubatizo umodzi wochotsera machimo, ndipo ndikuyembekeza kuuka kwa akufa ndiponso moyo wosatha kutsogoloko. Abale potamanda Mulungu lero pomwe tikulemekeza Virigo Maria woyendera mbale wake Elizabeti, tiyeni tipeleke mapemphero athu kwa Mulungu. kupempherera amayi kuti akhale ndi moyo wathanzi. Atate, tikukupemphani kuti mudalitse amayi onse kuti akhale athanzi, kuti azitha kutumikira inu, kuti amayi ndi nsanamira wa mpingo. Tikupemphani. kupempherera amayi kuti akhale odzidalira. Atate, mutithandize ife amayi kuti tikhale odzidalira popanga mabizinesi osiyanasiyana, kuti tidzitukule ife eni komanso mabanja athu. kupempherera mabanja. Atate, mwa chifundo chanu munakhazikitsa mabanja. Tikupempha kuti muzamitse chikondi m'mabanja athu, komanso muchotse nkhanza zosiyanasiyana zomwe amayi tikukumana nazo. Tikupemphani. kupempherera ana. Monga ana ndi mphatso yochokera kwa inu, tikupemphani inu Ambuye Mulungu kuti mutithandize kuti tiwalere ana athuwa bwino, kuti adzakhale akhristu amphamvu mu mpingo, komanso nzika zodalirika mu dziko. Muwateteze anawa pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, ndi kuyika mwa iwo mtima olemekeza makolo awo. Tikupemphani. kupempherera amayi kuti atengepo gawo pothandiza anthu
amene akuvutika ndi njala. Tikupempherera amayi onse kuti akhale achifundo ndi amtima wopatsa kwa anthu onse amene akuvutika ndi njala, komanso mu njira zosiyanasiyana. Tikukupemphani. Kupempherera mvula. Ambuye, tikupemphani kuti mutithandize kuti mvula ya chaka chino igwe bwino, kusakhale chilala, kusakhale madzi osefukira, koma kukhale zokolola zochuluka. Tikupemphani. Kupempherera mauladinale ndi atsogoleri. Inu Mulungu wa chifundo chonse, tikuyikiza m'manja mwanu dinale yathu ndi atsogoleri kuti mupitirize kuwapatsa nzeru ndi luntha zoyendetsera dinale yathuyi, kuti uthenga wanu ukafikire ponseponse. Tikupemphani. Kupempherera mauladinale ndi atsogoleri. Inu Mulungu wa chifundo chonse, tikuyikiza m'manja mwanu dinale yathu ndi atsogoleri kuti mupitirize kuwapatsa nzeru ndi luntha zoyendetsera dinaleyi, kuti uthenga wanu ukafikire ponseponse. Tikupemphani. Kupempherera mtendere mu dziko lathu lino la Malawi. Dziko lathu munalidalitsa ndi zinthu zochuluka. Pitirizani kutipatsa mtendere, poti pamalo pomwe pali mtendere dziko limayenda bwino. Tikupemphani. Kuthokoza Mulungu. Tikuthokoza pa zabwino zonse zimene mumatichitira, komanso zikomo potiyankha mapemphero athu. Tikupemphani. Atate, tikuyamikani chifukwa munatikomera mtima kupambana pakutipatsa mwana wanu ngati mphatso ya ulere, ndipo mwa iye tonse tidalandira madalitso onse auzimu mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Yafika nthawi ya zopereka. Tipemphe amene ali ndi moyika ndalama kuti afike kutsogolo kuno, ndipo kuperekako tidzipereka pamene takhalapo malingana ndi parish imene tachokera. Makamaka tinene kuti amene anyamula moyika ndalama apite pa tenti ina iliyonse kuti pakhale zopereka. Ndipemphe amene munasankhidwa kuti muyende kulandira zopereka, kuti mutero ndithu kupita matenti wosiyanasiyana malingana ndi mmene anthu akhalira m'maparishi. Ena tifika kumene kwakhala masisteri kumanzere kwanga, ena tipita kumene kuli alendo athu olemekezeka, komanso a executive yatsopano ndi akale, nyimbo akwaya. Komabe ife amene tanyamula moyika ndalama tichite machawi, tifulumire. Amene,
Abale, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Atate, mudayika mu mtima wa Maria Virigo chifundo choti apite mofulumira kwa m'bale wake Elizabeth. Mutithandize kukhala nawo mtima omwewo kuti nsembe ya misayi ikukomereni inu ndi kutifikitsa ku chipulumutso chosatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zonadi nkofunika ndikoyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu kuti titamande ntchito zanu zasikulu polemekeza oyera onse, makamaka pamene tikuchita chaka chokumbukira Virigo Maria odala, tikutamanda chifundo chanu pakubwereza nyimbo yake ya matamando. Zonadi mwachita ntchito zanu zasikulu mpaka kumalekezero a dziko lapansi, ndipo mwaonetsa chifundo chanu chachikulu kuchokera ku mibado ndi mibado pamene mudayang'ana kuchepa kwa mdzakazi wanu, ndipo kudzera mwa iye mwatipatsa mpangiri wa chipulumutso chathu, mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu. Kudzera mwa iye gulu la anjelo likupembedza ukulu wanu ndipo likusangalala pamaso panu kwamuyaya. Tikukupemphani mulole kuti mawu athu alumikizane ndi mawu awo mu nyimbo imodzi yotamanda pamene tikuyimba kuti: Mulungu
ndinu oyera Ambuye kuyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu takhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikukupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tadzatula pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu amene adatilamula kuti tizikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani na kutamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira wake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira wake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi wanga, magazi a chipangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikukupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepeserayi ya mbumba yanu,
ndipo pozindikira kankhosa kansembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi ngati thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu, limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria odaladala amayi a Mulungu, ndi Yosefu odala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala, makamakanso amene tikuwakumbukira lero, Simeoni ndi Judi, ndiponso amartiri anu olemekezeka, Ignasio woyera wa ku Loyola, ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu ndi George Archiepiscopi wathu, ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu. Ananu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu inu Atate achifundo. Abale athu amene anatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka moyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Yesu Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zanu zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Mulimwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse. Mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse pamene tili kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikukusirani mtendere, mtendere wanga ndikukupatsani, musayang'ane machimo athu kwa chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu muupatse mtendere ndi umodzi ina amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tipereke mafuna mtendere kwa anzathu pongo waweramira.
naka kankhosa ka mulungu nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi. Ngodala onse amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mawu amodzi okha ndipo mzimu wanga udzachira. Yafika nthawi yolandira Ambuye Yesu wokhala mu Ukaristiya. Tipempha okhawo amene ndi akatolika chifukwa nkutheka kuti abwera alendo a mipingo ina. Okhawo amene ndi akatolika alandire Ambuye Yesu wokhala mu Ukaristiya, ndipo ndi okhawonso amene akonzeka kutero. Tipemphe achipembedzo afike kutsogolo kuno kuti alondolere ansembe ndi asisteri malo oti aime kuti tilandire Ambuye Yesu wokhala mu Ukaristiya. Ndi ntchalichi ndithu choncho pamene tikubwera kudzalandira tionetse ulemu umene timaonetsa tikamalandira Ambuye Yesu wokhala mu Ukaristiya. Komanso si nthawi yoti tidzicheza chifukwa misa sinathe. Mulungu
ndiponso ine ndili mwa iye.
Mwana wa Mulungu, izali
Tipemphere. Atate, monga Virigo Maria ifenso pamodzi ndi mpingo wanu wonse tikukuyamikani chifukwa cha zazikulu zosawerengeka zimene mumatichitira. Monga Yohane M'batizi adatakataka ndi chimwemwe pozindikira kudza kwa mpulumutsi asanabadwe n'komwe, momwemonso ife tizikondwera ndi kusangalala polandira mwana wanu yemweyo msakalamenti la Ukaristiya mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina lanu Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Tikhale mu mtendere wa Ambuye.